Akhil Muslim. Wori tagandana Mama subhanahu wa ta'ala. Jalla wa ala. نشكره سبحانه وتعالى. ونصلي ونسلم على حبيب المصطفى عليه السلام. Wori o kama Mama, wo salli o kanan ken kama Muhammad. Akhil Muslim. Wo fay tangana deboni xibare ɲa. A yageni xaburan gollo. Wo su ga ɲekke noxu kebe. An petenŋa towo moxo su i ga na n jakke no. Alla te gille de. Tani nga kutinanŋa. I ga te lantunci. I su na yille. I na n bara toxono. Fofo sunti ɲaana n danŋa nonŋa. Ganta ɲa golle surun pale. Akhil Muslim. An ga na ɲi ken ka, an do duna dunkene me walla wuron bana. I na ɲonkinda yonki. I na xa yonkini gomundi. Xa yonkini na me wori. Ke na giri kammunŋa, ke na giri wudo du ɲiɲe. An ke ŋa birene, a ke ŋa laxara. Xa yonkini na me wori na xilfete. A ga nema ɲa, an na tu. A ga yangan xaten xa, an na tu. A na n kuyindi, a na tandanŋa. Lemme, an manu kunduwa. Lemme, an pabanu kunduwa. Lemme, an maru tambuni beni soxuyere. Danger ɲani de. Har samu bagi problème noxo. Lemme, an maru sadakani beni a giri bagandi. I da fo sire yere koy. Walli ma, walli n paba, walla n ŋaxi, walla n meɲaŋe. Xa ga na, xa yonkini ku ga na me wori. I ga na masala dome. I ga na xilfete dome. Ke, fure ɲene, an ke xenxente ɲanan, tagandana manan kata ke ɲa, bani su duran cen ben tan. Xar xa yonkini ŋutu a di koy me. Wucce ga dangi tan, a di ke xalle ɲi laga. A lan ken xalle ɲi laga katanŋa na giran na sigi. A na to wuri, n kuyi n bayi de, n kuyi n paba, n kuyi n tata, n kuyi n kemme ɲaŋi pulani. A ti, i ga deboni ku, sadakani kul fo siri koy. Ku sadakani, i di fo siri koy. Abdallah, mumini ŋa n xawanta. Watandanŋa, furunku muku beni wogi fini ko nan danŋa sasa. Nke, a da nke, fofo suntan kaban. I ga nta n dene dono. Hara ŋa na ɲi fanŋe ɲa ga na ɲiga, ɲoxo ɲa ga na ɲiga, fo ɲatu ɲa ga na ɲiga. Abadan an ga kumeni ke korosinde i ga nta n tirindini. Furungallo xenxonte, Abdallah. Furungallo xenxonte. Watandanŋa, wati xenxonte, nawti bara a hadise ŋa kebe ko nanti na tandanŋa xenxe. A wure feti, misale ɲani ga kinnanŋa, xa wure feti nan tan xenxena, comme an ga duna an ga xenxena. Parce que non, an nema, an ɲonki, imma na ɲa nema noxon abada. Walla na ɲa yangan xaten noxo katta waxati yogo i na ra bogu yangan xaten i na ra garo nema. Ka ken non kundu ɲa di, walla na toxi yangan xaten abadan. A ga na giri furunku me yangan xaten xa. A da yangan xaten ɲi kane. A ga nta. Kemme walla abada. Xa sadaxa. An mani sironi kome. N baga misal deppe ɲa kono kato be cero sadaxan xibare. O be cero demanden xibare. An ga na ɲi i da n juge prison, nan tandanŋa an ni 20 sine saxa. An ŋa koso ke noxo. An ŋa lesimi noxonŋa. Abdallah. An ŋa to furunkume o ga kanni moxo me o ga tini furunkume wuru fana. No furunkume wuru fana no wuru kutu kusumbana. Man hana ŋa kanna. Parce que an do kebe demanda kuti, an do man nendemi. An ga sikan fenêtre an ga sorongu gana, no ŋa ti ken kitta. An ga sika an ga sere walla ga dangina an ga faye. An do mana xandem, nin pirigo ŋoyi moxo be ga lingi ndaga na wutu. No ti ken kitti no non dono. An do mana xandem, an nan cingi lampango kuminan kamma, an ti ken kitti non dono ken, no an do ken ɲandemi me ken kutunte ɲana max non dono. An ti ken kitti non dono. An do mana xandemi, an ga soro maxan cefen no, an laxe ken tax. Kawana, an cefene, xan sere ma xan cefene. Akhil muslim. An do mani xandeme, an ga wandi naburu ɲigan, menguno ŋa nti wandi naburu yigan xayran tinni wandi naburu ke yige moxo be. Subhanallah. An do kebe ga demi nan do kenya kut. Ken furunkume wuro fanan xotoni mene. Xa n baga misali depen ken ŋa Abdallah. I ga nan cuxuni no haqqatin be. An sadaqani n ga na ɲa furunkume noxon ŋa. Ay comme seren ga prison. I ga ran juge 20 sine, walla sino 10. An ga lesime noxo, xa na adapté nantini fere sun taxen, lan taxa bakko, an cufrina, xa na dugutu do du batten. Lettre xosran, lettre ke giran avocat. A do procureur a tampon ŋa yi, a signature ŋa yi. An avocat ni lettre an kaŋa nan tandangi lan juge 20 sinari. Xa mercredi i ri na ŋori, vendredi an bakka i ran pini régler. I ga na ke lettre jo fana an ga na xori. Ani ken do lettre kutum bakka me ya de, ken nan poso ɲa de. An coxonte nan girinde. An ga xorti nan nati vendredi. An daga vendredi late ɲimman. Pourtant mercredi n xa do vendredi na xa kota bani yani. Xa late ɲananda. An ke, a di n ke, sadaka n ga na ɲi furunkume noxo. Nema fo xore faysa. Haranganti yangan xatiyen noxo. Sefe mera ga na ɲanga yangan xatiyen noxo. Subhanallah. Akhil muslim. O fayani sefe sadakan xibare ɲa. An nan kilun toxo. An cadaxani. I ga kebe sona. Allah jomme naxa subhanahu wa ta'ala. Allah ni sadakan cirowun noxo ɲa xa meni Abdallah. Sadaka, an ŋuruna cirowun noxo. Sadaka, ay ɲana gan kisini duna balawu. An ga sadaka su bagana ma garan kisi tanɲere balawu. Annabi da ken cahandan danga sallallahu alaihi wasallam. Sadaka, an ti fo bakan na buren waxi. Ar fo taxundan danga. E Abdallah, an mani siman lagati wa danga. Lan tanalul bir. Xaranta lambatten, xaranta aljanna kitta. Xaranta kiɲa lambatten kucca. Hatta tunfiqu ma tuhibbun. Manga kebe mulla. An ga na kenya bagan, an ɲi magana kawan nabure be. An xa na fobo ken ga na tin xar ke kina Allah ya subhanahu wa ta'ala. Maxinya Allah subhanahu wa ta'ala ga diga me be ko. Nanti wa innahu lihibbul khair. Allahu akbar. Nantan ken xalisi ɲamul nan xoto Allah. An xalisi ɲamulu nan xoto fare. An xalisi ɲamulu nan xoto an aljannan kitandi. Maxinya ken ŋa de. Maxinya ken ŋa de. Abdallah, Allah yi mar ken ko ati, wo fo ge wono xalisi ɲamulu nan xotonte fofo su. Ayi mu du toxi tun ka tu wa innahu ala dhalika la sahih. Kalimi mi tun nan ti di jikkunya ko ay tutte moy tungu. Nan ta Allah gari kebe ko i jikkunde ke yimma. Abdallah. Wo fayani sefandanga sadaka ɲani. Komun i ga na wundi, i ga na ɲan kitabun kinnan. Terinke nan la terinke subhanahu wa ta'ala. A ga sefendan danga kebe. Abdallah simme de. Ken kota na burente fo soroni kama. Len buren xanti sof soroni sara. Ke kota préparé a de. An ga inta lan kummen noxo. An do mana xallo. An ke, a di n ke, a do sere tana, kun coxano ko wari kummen cox, i ma xatti toxono ŋo, an ɲi mana xattini kurondino, kattan bicce daga an ɲi mana xattini kurondino. An ɲa nan kaman dunŋe muru kattan bicce soxo ke kumme koy, i ga tufan lo nan kamma, walla i ga solle lo nan kamma, i ga sasu ŋutu i ga sappinda batte, i na yile doro xay ŋutu nara kamma, i na deben dore be gari bagan kamma ngene ile ken doro. Tongu, an ɲille kati ke a koy, parce que ran taga bakano ɲa, an ɲille kati ke miya. Xambana nde connecté de. Simme ko tambe gana ɲa litini yere. Région gana ɲiri nan xanxatini. An ga ɲa ndo sadaxani ŋuro de Abdallah. An do sadaxani ŋuro de. I nan kisina. An do sallun na ɲandi ŋuro. An do sumun nan lo. An do gollu sirun nan lo. I nan kisina. I ɲanan danga xodere ɲa koy, i ɲanan danga avocat ɲa, i ɲanan danga xilifatan bagandana ɲa. Xa an ga na bara, an ga na lungu, an ga na torombogo ke, kota be ga nan toro, an toro bane ŋa ɲiɲe ŋa, an toro bane ŋa tege foni ŋa, i ta xannu, i ga bakka, xaburangallu ŋa, i ga yillene kati kane ŋa, i ga teli yige, i ga n toxo. Kumpa, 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 kumpa. I ga n toxo kumpa. I ga n taxa an xibare muku. Ma do xenqo. Ma xenqo. Nda ŋori. Ŋin pabu wori. Ŋin kisimo wori. Allahu akbar. Subhanallah. Akhil muslim. Wori tagandana mama subhanahu wa ta'ala. Jalla wa ala. نشكره سبحانه وتعالى. ونصلي ونسلم على حبيب المصطفى عليه السلام. Wori o kama mama, wo salli o kanan ken kama Muhammad. Akhil muslim. Wo fay tangana deboni xibare ɲa. Aya geni.